Pʋʋsa fãa gil kɛpɩ barka. Yaa Savane TV, yãmb paals télévision la yãmb sẽn kelgd wotone wã. D kɩbɛ ne moora wakat le taame tɩ na n dɩk n taas yãmba t'a zuraada n na n yɩ wotone. D na n tall lame tɩ wilg bala fu-be yaa tẽnga sẽn be bar-saalg komen-no wã. Tẽn-kãngã nin-buiidã zoeeme tɩ bal y tẽngã lʋya tãnsoab sʋʋdsã nugẽ. Y sã n get rũndã rũnnã, tẽmã me sẽn pa zãnd n bene wala pãensa a pa zãr ne a lʋɩ tãnsoab sʋʋdsã nugẽ. Rẽnd kɩtame tɩ wala rɩ sãn ta noorã kaamba y tik n yik yãna woto n maan boole tẽngã zãadb tɩ b yik n tʋm tɩ sã n pa rẽ a yaa toogo wakat kãngã. Y na wã paama koesmẽ tɩ na n talla taaba n tees pɛr koa sãnem bokẽ wã tɩ wilg yã rasem sar wotone na n mikame tɩ neb ninsi sẽn be bokã pʋgã b sẽn ket n gẽesd wã sãnem tʋʋdbã. Ade d mikame tɩ tʋʋma ket n tʋmdame. Burkina Faso paamda tɩɩlgo ne tẽmsã taaba n na yɩl n tõog tɩ b fõog kooma n yiisi neb nins sẽn be sãnem bokã pʋgẽ wakat kãnga. Abdulay Kĩnda tʋg n kaagb lame. D na n paama kaseto kibɛ pʋgẽ sẽn na n dɩke n taas yã. Rẽnd d pʋʋsɩ la barka. Y na n talla taaba pipi wotone n tɩɩsa ne Passoor province wã tɩ wilg yã tɩ rũndã yibeoogã yɩ wi wall wotone sã ne yaoog tẽngã pʋgẽ tɩ bala nin-buiidã yikame n yet tɩ bãmb sũy pa noome ne wala poste de contrôle a sẽn be sã ne walla yaoog tẽngã kõom woto yaa gendarmerie wã n tõog n be zĩ-kãnga. Nin-buiidã wilgame tɩ fãaba yaa wʋsgo, naongã yaa wʋsgo. Rẽnd kɩtame tɩ b na n yik wotone tɩ pãb tɩɩd n sãame la b zẽgs koeese. D na n paama vẽenem ne tʋm na n taag sõma yela raabo. Yella sɩnga sibra raare yɔk poste de contrôle de gendarmerie wã zẽn rãmb nambã n yɛs zĩig ninga n get nebã sɛba la b gũudẽ tɩ soa zug kẽna a ra yɩ yaarã la wa n yaa tẽne wã wotone la b reba sũyã n yika poore la b tɛg n yõog n mosã zĩiga n wilg yɩ tɩ bãmb pa leb n date tɩ gendarme dãmbã yalse waoogdg sora sẽn kẽede yaoog ka ye tɩ bale b namsda nin-buiidã wʋsgo. Yẽ soabã pʋgẽ Passoor haut commissaire kẽ sʋk n na n paase la paasgã na n pa baase. B wilgame tɩ beoogo b na n kell n kẽnga ne yẽsgã taoore la b reba ne gendarme dãmbã sʋka. La yella sẽn maan sibrã menga wilgame tɩ yaa Umaru Kanazo sẽn yaa lɛɛbdb taoor soaba yaoog soolmẽ wã n wa zĩigẽ wã tɩ b sok b neng sebre tɩ b yet b pa tare la b sẽn wa n kẽng gendarme dãmbã taoor soabã nengẽ wã b yiisa b nenga sebr n wilgi tɩ gendarme dãmbã taabã sũur yiki tɩ b ning b nusã kẽena ra tɩ tɩ me not rãmbã tɩ yɩ wa paoor buudu tɩ lɛbribã sũur na n yiki. La yẽ soabã pʋgẽ n paasde yaa tɩ bi-bɩɩgã yembre n da kẽnd ne b montɛɛr n dɩk zɩɩbo tɩ gendarme dãmbã kɩ tɩ yẽ soabã me wa bãmb zĩigẽ wã tɩ bale zɩɩbã ra yaa wʋsgo. Rẽnda fãa lɛɛbdbã rɩkame n ning sʋka n wilgi tɩ gendarme dãmbã sẽn be beene wã reesda nebã ligdi b leb n namsd-b lame. Bãmb pa rat wotone ye b kẽnge zabrã zĩigẽ la b base yaoog kõomã fase tɩ b pa rat b beene ye. Yaa beoogo me wa kiora n piiga wotone la wɩ tẽnga ne buɩdã ne Société Immobilière Imorex n taka taaba wotone. Yella na n paam welgr sari wa taoore tɩ sã n na n yella sẽn be sari bʋdbã taoore b na n kao bʋʋda beoog daarã na n tɩ bʋʋda tõog n ka wotone sibra daare. Ne buɩdã sẽn be wɩ tẽnga b seg taab wotone la kiba kɩtbã n na n kõ vẽenem Société Imorex sẽn date n maan bãmb pãnga b pa sak ye. Rẽnd sebr ning b sẽn zã tɩ boond tɩ titre foncier wã b sãbsa lame la b kɩɩsa wotone tɩ bale soolmã a pa rɩk wɩ tẽng gillã y tʋm n tag fati sãnkra maana kaseto y na n kelga vẽenem. Nan tɩ sariwa wa kõ bʋʋda yella ning sẽn welgd wɩ-tẽng nin-buiida ne Société Immobilière Imorexa. Wɩ-tẽng nin-buiida wilgame tɩ bãmb tara tẽebo tɩ sariwa na n kõ bãmb boom. Wɩ-tẽng nin-buiida me sẽn kot bũmb la ninga yaa tɩ Société Imorex n tar titre foncier la ning tɩ gũbgd bãmb tẽnga tɩ b kiis seb kãngã la sebra b sẽn zãag tɩ boond tɩ titre foncier wa t'a rɩkd wɩ-tẽng gilla yaa bũmb sẽn ta hectare 193. A Isidore Bugmã yaa wɩ-tẽng biiga n leb n yaa lagm n tar sulb sẽn boond tɩ sɩd n wa wa sɛb gũnda. Tõnd mikame t'a Imorex wa ne seb paala n dat n yet tɩ yẽ sɩd zĩisã hectare 193. La dẽn kɩ tɩ tõnd seg taaba n na n kell n yet tɩ tõnd d kell n maagd meng n yaa sɩ kell n pad no-bʋgdẽ tɩ tõnd mim tɩ tõnd tara bũmb bala zĩisã yẽ ka tõog tõog n da hectare 193 wɩ tẽng kaane ye. Ne bala la sɩd sɩdã justice tõnd tagsd justice na n kõ tõnd bʋʋm bala tõnd tẽedame tɩ b tʋʋmda yaa tʋʋm sõngo. Wɩ-tẽng nin-buiidã wilgame tɩ bãmb soka neb n koos ne Imorex la pa tẽngã gill ye. A Isidore Bugmã leb n wata a zugu. Nebã fãa mim t'a ra zĩis yaa sɩda la ka ta boto ye tɩ yẽ titre foncier ning yẽ sẽn zãadã la titre foncier a pʋgẽ wã teerã rãmb meng n zoe n be be n zoe n tar titre foncier rãmbã. Donc yaa rẽn kɩ tɩ tõnd seg taab zaabrã na n tẽes taaba tɩ d seg taab talaatã. N kelg bʋʋdã sẽn na n kao to-to, bala tõnd mim tɩ tõnd na n paama bʋʋg. Tõnd n be ka ne n mid zĩis wɛ, la fo sãn ka koos f zĩig ne neda t'a soaba wa yetɩ tara titre foncier la fo zĩigã naaga beene. Bõn sã n sɩda sãn pa wẽg bãmb pa mi sẽn yaa bũmb ning masã. La lagm n tar sulb sẽn boond tɩ sɩd n wa boonda wɩ-tẽng ne buiida tɩ b wa sari bʋ-kaoodb roogẽ wã beoogo n kelg sari bʋ-kaoodbã sẽn na kõ bʋʋda. Pɛrk sãnem bʋkẽ wã la nan tall taaba n kẽng ni tɩ sa-kẽengã sã n sig wotone wã loogr poore tɩ sãnem bʋka tẽn-tʋmd sẽn sẽn taa ne ket bʋka pʋga tɩ b voɛɛsdẽ n gẽed wakat kãngã wã tʋʋmna a ket n kẽngda taoore. La yaa wakat kãng me la Burkina Faso paam tɩ lg sɩt ne tẽ-yagse wa Gana n lem paase wala Maroc la Union européenne sẽn Europe tẽms kẽere ad bãmb yẽ tõog n bal wilgi b sõngda Burkina Faso ne wala tʋʋm teedo tɩ b tõog n paame n fõ kooma n gẽese nin-bãmba rãmba sẽn be boka pʋgã. Wakat kãng me nin-bʋɩda sẽn be Pɛrk wa tẽngã pʋgẽ n sɩng ne tẽngã naaba bãmb me yãsame n kengdẽ neb ning nebã sẽn be boka pʋgã raoodo la b wilg bala tɩ b tara maana sẽn yaa rog mik tʋʋm b sẽn tʋmde yẽ fãa gil kɛpe b na tõog n yiisi neb ninsi sẽn be boka pʋgã. Tɩ b n tagb la kĩnda sẽn tog maan kaseto na n kõ tõnd vẽenem. Pɛrk sẽn be reo commune pʋga, b nem-buiidã sɩd tɩ ka b rog mika n vɩ nan tɩ zẽnka minã pa sigr reo tẽngã pʋg 2008 yʋʋmdã. Tẽngã rog mika naab wilgame tɩ bõmba kosa b yaab rãmb sore tɩ tʋʋmdã yaoog n na n tɩʋse. Yaa sẽn ta semaine tãab la woto koomã sẽn kẽ minã pʋgẽ. Tẽngã naab wĩnigame tɩ bõmba tʋma b rog mik tʋʋma n kos b yaab rãmba tɩ neb nim sẽn bɩ a pʋgẽ wã b na tõog n yiis b ne laafɩ. Zĩ-kãngã yaa François Bado n dɩk koɛɛg Pɛrk naab yoor yĩnga. Yɛla kãngã n bee bʋka pʋgẽ mosã tõnd geta woto yaa tõnd pẽnegã Wẽnnaamã yaa tɩ Wẽnnaamã sõnga tõnd yaa tɩ tõnd taabã n bee bʋka pʋgẽ yaa tɩ Wẽnd zã n sõnga sa tõnd paam n tõnd taaba yaa tɩ tõnd sũurã yɩ noomã. Rũndã a maane tɩ n kẽngɛ n kuudame. Bõn mo-moasã a tara a n bɩ pɛrkɔka a tara nin-kẽemsã n bee be me rũndã n boldame a watame a na n zĩnd n sõsrã a n koose yaa tɩ Wẽnnaam zã n sak yaa n sak nin-kẽemã sã n bɩ zĩigã pʋgẽ yaa a yaa sũurã soaba bagr rãmbã bee be fãa a boola bãmba rasmã yɩ tõnd n zĩna woto même nebã n bɩ pʋgẽ a baa rãmba a bol bãmba n salgẽ yɛl tɩ nebã fãa sãn bee be wã zĩig ninga fo pa n bee wã fo pa na n bõosa n kõ fo bia menga ye. Donc a bõosa nebã baaba rãmba yaa tɩ n pẽnegã sũurã yaa tɩ bõos wẽnd yaa wala tɩ mosã bãmb bɩ nebã pʋgẽ n gẽesa yaa ned fãa pa yãt ye. Donc fo gada fo sũurã yaa wẽnne na n maneg n kõ tõnd. La zẽng sẽn pa rog mika tʋʋma bɩ bãng tɩ Pɛrk naabã b kẽesa b meng tʋʋmdã pʋga sẽn na yɩl n tõoge n dɩk yam buud toay-toaya n tõog n gom ne neb nins kõmba sẽn be boka pʋg rũndã tɩ b vaɩsd n baoodba sẽn na yɩl tɩ nin-kãens rãmbã me tall tẽebo la b bãng tɩ Wẽnd sõngr poorẽ b sɩd tõe n tɩ mikame tɩ b kõmba ket n tar laafɩ. Zĩ-kãngã naab kosame tɩ tẽngã nin-kẽemba b fãa naag n kẽes b taooga tɩ b tʋm tʋʋm-kãngã. Tõnd sẽn pẽneg neb kẽere sẽn tar b kõm tɩ b be bogda pos rũndã wã b wilgame tɩ bõmba sũur yaa noogo a ne goos neerã sẽn dɩk na-kẽnd ninga n dɩk bõmba mensã n naag maoorã pʋgẽ la bõmba sẽn gũud bũmb ninga yaa tɩ b tõog n yiis bõmba kõmba a ne laafɩ. A ne bi-bia Bayala yaa Kevin Bayala sẽn yaa nebã nii wã sʋk ne yɛng baaba. Tõnd pa mi tũnda quantité wã yaa n watame yaa yetɩ wĩn wilg tõnd bala a yetɩ yaa woto wã tõnd pa mi yaa sɩda pa sɩda tõnd pa mi la tõnd kẽ ges kõma yaa n pa mi kõm n pa mi tʋr quantité wã n pa tõe n mi woto wã n miime ad n sɛɛme wa a pa tõe n sao n pa mi la yaa kõm bala n ges bala a bɛɛme zĩig bala n tõnd bẽnd taaba woto wã. En tout cas naaba tũnda mosã gouvernement naaba wã tũnda tõnd tũnda n keel n get tũnda woto wã. La yaa semaine taab la woto koomã sẽn kẽ minã pʋga tɩ neb nim sẽn nadgdbã n dat n tõog n yiis neb nim sẽn pa pʋg n beene wã bõmba me maanda b sẽn na maan fãa tɩ nin-buiidã ra paam pidsgo tɩ b waa ne põn-paalse sẽn yi Gãna soolmẽ. A Lionel Bilgo sẽn yaa goos neerã no-rɛɛsa wilgame tɩ zĩig ning nebã nii wã sẽn segd n zĩnd roog ninga yaa zĩig tɩ rũndã pemsmã ket n kẽeda beene la rẽ so tɩ b tẽeda tɩ b tõe n tɩ yiisa nin-kãens rãmba tɩ b ket n tar laafɩ. Wat sẽn da wilgd yãmba kibɛɛ sɩngrẽ wã mik dãmba tɩ yẽ koglgã yelle la sẽn na n gom wotone wã tɩ fu be tẽngã rũndã rũndã tãnsob n sʋʋd kẽ beene n yẽrsdẽ n wa tẽ tẽmsã taaba wala pãensẽ kɩtame tɩ nin-bʋɩda sẽn be région du Centre Nord b zẽkda koeesba la wẽed kũnga tɩ goos neemã tõog n yik yẽnse n tʋma tʋʋmde tɩ laafɩ a tõog n lebg n paase solmã pʋgẽ tɩ sã n pa rẽ zoɛt pa sõore n na n paasame wa ka ya tẽngã pʋgẽ la na n yɩ toogo n kõ nin-bʋɩdã b sẽn sɛ kibɛ kɩdbã rũndã yibeoogã tʋmd n taaga Fati Sankara maana kaseto a la Ismaɩla Rabo na vẽnega tõndo. Yaa ne sũ-sãam sẽn meng menga la nimbã marame n sõsd ne kibɛ kɩtbã woto ne wogdg yaa fu-be soolmã rog n mik nanamse neb nin-buiidu dablo rãmba pẽens rãmba burum rãmba barsaalg rãmba n sõdg wotone wã yaa région du Centre Nord n dabr kaya babgã tẽmse n sõdg woto wã me goabg la rɩtg fãa yaa tãnsob n wẽesa n karg n gub zĩig ninga nin-buiidã sẽn nan pa zoe zãnga mikame tɩ rũnã rũnã wã yaa yɛɛsg meng meng wa fu-be rãmbã yikame n tɩ kẽ pẽns tɩ mosã kosgã fãa fãa wã yaa bɩ modg tɩ pẽnsã me nin-buiidã ra sẽeg taab ye sãn pa rẽ lebga vɩʋʋg meng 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 yaa rẽnda tɩ yaa vẽensã saoodg sẽn zẽ koɛɛgã wo yaa rog n mik nanamsã sẽn paas vẽenemã wo fãa kosgã yaa yembre pãn-dãmbã moneg n koglg tẽn-bãmba tɩ pĩnd n gula lulgu. Tõnd tũ pa noom ne sécurité wã ye ayo rɩla toga taab sɩd yaa tɩ b sã n na n teem bɩ b teem sã n mik tɩ b mia yella tɩr bɩ b togs tõnd tõe n zoe n kẽ Gana bɩ Côte d'Ivoire bala tɩ bõe b na n wẽ fuba pipi yõ raaga yaa sodaag sẽn be fuga sodaabã yembr n tog n ges kũnã n ba ning wã me n ka be ka woto la yãmb kẽngame yãmb na n tɩ gu nebã wa tɩ nin-buiidã paam zu-loees wa tɩ yãmb pa tõe n yik n kẽng n tɩ gese yaa ãnna n ki maana woto bãmb na n togs b tao dɛmba a ad yel-kãngã n maan fuba tõnd pa tol n wʋma wa tɩ yẽ looge tõnd leb n yikame n seg b tao dɛmba ka tɩ be tɩ b na n gesa sora yelle tɩ tõnd yel bag-saalgo a ne fubi weoogã zãrame la sãn mi tɩ ya woto yaa pãensa a ne fuba ka zãr ye b ges tɩ weoogã paam ye tɩ b kẽng ne dɩɩba be tɩ sã ya woto problème ka be bãmb na n gesame n to tãag rũnã yibeoogã rɩɩb ka be tõnda rɩɩbã n degl ka ya b dɩka pa yɩɩd sɩdg n kẽng wã pa yɩɩd noorã naas bɩ noorã nuga noorã wai pa woto rɩɩbã ket n be be tɩ tõnd gom n gom n gom n ya la masã yaa yãmb yik yaa sodaasã yãmb togd n kõt rɩɩbde tɩ nin-buiidã zĩ zaala est ce que fo na n zĩnd n kɩɩmda tõnd zaka meng ne fuba pʋgẽ wã meng pa yɩɩd kilo medl kobsi wã ja-diisã meng bee tõnd zakẽ wã tũu mam lalga n lubi n zĩ n get vɩʋʋgã woto pagba sã n kẽng na n wʋk b teede tɩ be tɩ bʋke la b sã n ta bõnd pãs bʋb ra yaasd ya b sã n ta pãensa bʋb ra yalsẽ b modg sã n wogdgo tɩ pãens meng na n yikame. B sẽn wa n ta pãensã rɩɩb ka be laafɩ wã meng yell yaa toogo pãens meng ra pa tar laafɩ me ye wo bãmb sẽn ye wa n paase dɩl dũnã yãmb sã n ta pãens baraasa ne gendarmerie wã tɛka b sã n dɩk wamd n lobg tẽngã n lob yĩngrã t'a na n loɛka lʋɩt tẽng yaa neb zut la lʋɩta tɩɩsã tẽngr le nebã gãe rot ka ye donc yaa sũ-sãang tɛka n be fu-be nebã sẽn zoe n be pãens rũnã rũnã wã. Bũn wa n tɩ kɩte tɩ fu-be rãmba dabl rãmba pẽns burum la barsaalg rãmba sũurã sãam n tɩ yɩɩda yaa b n zẽgs koees kit ka tegs sẽn looge n wilg tɩ b rat n maana bãmb yelle tɩ wa tãag b na maan yella sɩd-sɩda tɩ sõng vẽeneg pa zĩnd ye fu-be sẽn be tãnsoab n wẽesa nugẽ wã me sã n pa gũusi pẽns me na n wa yɩ wotone tɩ bũmb sã n pa maana. Kilo 11 détachement n be fube détachement n be pãensã détachement wã zĩig n get taab tɩ ãdem-biisã be namsg pʋgã sã tõnd bee sũ-sãang pʋgã tõnd pa tagsda tɩ sodaas zagsã yib geta taab kilo 11 tɩ tõnd be nimbãanegã pʋgẽ la tõnd sã n zĩig sĩnd tɩ tõnd be romaasã pʋse tõnd paama tẽn-bɛda pʋs n be be tɩ tõnd ba nambã ned ma namba n namsde a sã yeta noomã tõnd yaa tagsgã n pa woto. Tõnd tũ pa noom ne sodaasã ye fo tɩ b sã n na n bao solution bɩ bao solution a tɔ tɩ ka woto la tõnd da yik su tɩ naaba tɩ naaba sẽn dee tẽngã tẽngã na n manegame la naaba n dee tẽngã a yooka meng biig n paasame la yam dee tẽngã yaa tɩɩsã la yãmb na n wa go vẽgend bɩ yaa nin-buiidã la y na n go vẽgende sã yaa nin-buiidã segd n yãbd bũmb ninga segd n kelgb lame sã yaa ne tõnd sẽn da rɩka damimã n dʋg saasẽ wã woto ba yaa yʋʋm piiga tõnd da yeelame t'a damimã meng pa na n sig naamã zug ye la fo pa ne kiuugã yembre menga tõnd pa rat menga t'a ta ye tɩ tẽngã sã n pa na n gãande kiuugã yembre menga tõnd geta ka bala fo sã n yik bãag yaa tɩ b yeel bõ beoogo. La m na n tɩ tar tɩɩmã wa kõ fo bãadã pa womde ye, bãadã sẽn data yaa rũndã tɩɩmã t'a paam laafɩ wã. Yõkglgã loogr poore, rɩɩbã paam n dɩ wa me yaa yelle. Zĩ-kãng me b kota pãn-dãmbã sõngr tɛk-tɛkẽ wʋsg sãamame la pube rãmbã, dabl rãmbã, burum-pẽnsã la barsalg rãmbã kosa wotone b modg tɩ n ket bilfã ra bidg zãng ye. Kibɛ na kelen kẽngã taoore tɩ na wilgame t'a na zɩ kabore yaa seb gũnd mi tab sẽn moon tɩ écrivain wã ne nasaar na b lem yiisa sepaale sebra b sẽn yiisã boondame tɩ beoogo beoogame yaa sẽn na yɩl n tõog ne kome biisã n dat n tõog n bao tʋʋma tɩ b tõog n sogl menga n paam yam la wilgri la b yaool n tõoge n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ. Tõog n dɩka sebra na n wilgi kɩbɛ kɩtbã yõod ning sẽn be beene tɩ na n paam n kaseto ne tʋʋmd n taaga Pakisa Mariam Ouedraogo. Ad yaa ka sẽn ta sɩb vãat bãmb 191 la na zĩ kaboore sẽn yaa sɛb gonda gʋls woto na n yiise sɛb kãngã woto wã yaa kombi-biisã yʋʋr yĩng la b gʋlsɛ la a sẽn tɩ tuk neb la ninsi sẽn yɩɩda yaa kombi-biis la ninsi sẽn dat n kẽ b vɩɩmã pʋgẽ wã dat n wilgi tɩ yaa kombi-biis la ninsi sẽn dat n zãms b nug tʋʋma leebg la zems n pa rẽndɛ. Sɛb kãngã yaa n na n kos kombi-biisã raoodɔ ne dũni wã yãaba ne bãmba yam yãkrã ne tʋʋmdã ning b sẽn dat n tʋma a na zĩ kaboore sẽn yaa sɛb gonda kõta tõnd vẽenem. Alors, sɛb ninga tõnd yiisã yaa ninsaala jeune na n yɩ to-to t'a vɩɩmã yɩ sõma, pour réussir t'a vɩɩmã yɩ sõma beoogo. Yaa rɩl titre sẽn yaa beoogã livrã pʋga tõnd wilgdame tɩ ned vɩɩmã sã na n yɩ sõma dɩ la a tar yãabo nasa na n boond tɩ vision n bãng a sẽn dat rũnã, a sẽn dat beo, a sẽn dat yʋʋm 60, yʋʋm 40 ne yʋʋm 50 pipi t'a bãng ye. Deuxièmement, yẽ ka le ya moore n leb n paase ninsaal sãn data vɩɩmã yɩ sõma ka ligdi n tog n pʋʋse ne a t'a tʋm ye, ka yʋʋrã n tog n pʋʋse ne a t'a tʋm ye. Yaa service yãmb na n maana bõe n sõng yãmb client rãmbã tɩ b yɩ sõma, yãmb na n maana bõe n sõng nebã n leb n paase. Tõnd leb n yãame yaa wẽn tɩ neb wʋsgo tar confiance sũurã kaamame b tõe n tʋme. Tõnd wilga kambã bũmb ning sẽn tõe n tiki n paam confiance n soaba n tʋme tɩ y zems sõma n leb n paase. A yãmb mikame tɩ nebã baooda yʋʋr wʋsgo yaa bõe kɩt nebã baood yʋʋre e yʋʋrã baood me a tõeme n wa sãam yãmb yɛla. Donc tɩ tõnd wilgi yʋʋrã baoob sẽn tõe n sãam yɛla to-to la lebg masã n togse tɩ en fait ka tog n bao yʋʋre fo toga n bala n tʋme tɩ nebã yã n pẽge n leb n paase. A neb me mi tɩ tõnd data nonga yʋʋre, neb n mi tɩ d yaa rabɛɛmba dãmb dãmbã me b kɩtdame tɩ tõnd yɛɛse tõnd sãn yɛɛs n sa yaa tõnd lebg n pʋgd bãmb dãmba la tɩ bãmb ta y tõnd n kẽnd sẽn dat zĩine. Sapon naabã sigri bãmba la tʋʋm kãngã ba yãkdg yiib n soaba b wilgda kom-biisã tɩ beoog vɩɩm na yɩ neerã yaa rũndã la b sɩngda. Yaa rũndã kambã na n maneg beoog manegrã yɩta ka raaga bũmb ning sẽn be beelẽ wã yaa tɩ kom-biise kambã b zãb menga tɩ vɩɩmã yaa korengo, vɩɩmã yaa bãngre, vɩɩmã yaa naag taaba, vɩɩmã yaa bao n na n kẽng taoore. Nin-kẽem sã n bas ne b biig bũmbu biigã me togd n dɩkame n maneg rũndã maneg beoog manegrã yɩta tɩ tõnd tẽdame tɩ sebra wotole wã a gomda bũmb-bullã a yaa wotole t'a zɩsa. Ned woo ned sẽn dat n na n da ka-raag kãngã tõnd zẽka a naoor n kẽng ka-raasã sẽn koosd zĩig la ning tɩ b boond ne farãn tɩ librairie namba yaa wakir kobs ne tõnd seefa wã ligda. Na yɛl n tõog n wa gese nif kaseto la bãmb tõog t'a paam koglgo Burkina Faso yel-soalmã teed wotone d karen-biis yɩ zorgo na waoogd kaane n wa kaage Musée national la wotone. Yaa karen-biis ninsẽ sẽn be l'école sẽn boonde les jardins d'enfants Elgibor yaa bãmba la sẽn dɩk sor wotone waoogd kaane n na n tõoge n ge Burkina Faso Musée national la zĩig ninga b sẽn lagm n tõog n gũnug tõnd kʋdem na teedã kambã wa n tõogame n na n kaaga woto la b tõog n dɩk bãngre zĩigã pʋgẽ yɩ sibrã sẽn loogã tʋmd n taga Daooda Yamoego n maan kaseto. Ad yaa karen-bi-bãan sõor sẽn ta pisoob la zaka n yɩ ekɔl ninga b sẽn boond tɩ jardin d'enfants Elgibor de Zorgo n na n wa kaage Musée national la wagd kaane sɛ ne ekɔl la taoor soaba. A Nadɛs bõn-kũngu ad bãmba sẽn tʋm tʋʋm la ninga wotone n na n kɩt tɩ kõmba wa kaa Musée national la ad yaa sẽn na n kɩte tɩ kõmba bãng Burkina Faso rog mikã. Yaa sẽn na yɩle n tɩ tẽ kʋremda yelle tɩ bõe rũndã rũndã wã tõnd sã n getẽ nasaar n da rat n sooga tõndo n yɩ kʋremdã tõnd kamba ka le mi wamd yõodo b ka le mi tɩ yũ ne wamde lengre lebga goble rãmba plateau mos rãmba yaa bũmbu tõnd sẽn n dɩke t'a ka maneg n yaa sõma zãnge tõnd sõm n tẽega kʋremda yelle. Donc yaa rẽ n kɩte tɩ Musée national la sẽn be kaane wã n tar kʋdem teedã tɩ tõnd yãk yam n na n tall kambã n wa tɩ kambã le bãnge la b le ning b yame tɩ Burkin sõmba ne tẽede tõnd ka sõm n yĩma yell ye. B wʋmame t'a yẽneng yɩ bi-pugla sẽn da tall sũ-keelem la raoodo n yiki n da sõngda baaba n gilgd zabã pʋgẽ ne b ra tũ a baaba ra biiga la a baaba ra nonga la wʋsgo la a baaba sẽn da nonga wã yĩnga wa n taa kãadem t'a baaba ra kaat n basa t'a yie t'a wa kong n zomba a weefo n yi weefã zom n yi wa pʋgẽ masã b kẽngame n tɩ sega rɩyale tɩ bãmb paam biiga tɩ biiga yʋʋr la a Wedraoogo. Tõnd sẽn wa ka tõnd yẽnda rẽnda fãa yaa bũmb kam kẽer sẽn da nan ka mi bɩ sẽn da nan ka tar primaire ra ka tar yel-kãngã ye la b sẽn wa wã b sẽn kelga b wʋmame bãngame yaa bũmb sẽn na n sõngba b vɩɩmã pʋga. Ned ninga sẽn yɛɛ sabab n na n yols tʋʋmda wotone tɩ kõmba tõog n wa kaa musée wã ad yaa bul-wãad malg naaba bulga ad sã ne bãmba ad kãmba wubri ad yaa sol la ninga Burkina Faso sẽn sõm n dɩke tɩ yɛl wʋsgo sẽn pa sõma woo tõnd tẽnsã pʋga. Bũmb tɩ tũud koama wubrẽ koama saglsẽ tõnd beeme tõnd wĩndga yongo tõnd beeme la tɩ koama korengo yɛla fãa kẽng taoore tɩ koama yɛl sã n kẽng taoore tẽngã me metame n dabda koama yɛl sã n ka kẽng taoore tẽngã ka met n dabde. Donc b wa kʋremdã pʋg la tõnd be wã tõnd paam tɩ b bãng kʋremdã yɛla kẽ musée wã pʋga b gesa kʋrem teeda goabga a rɩtgo. Donc b sũur noomame b n yi zoorg la b wata n sika n ges musée wã n ges kʋrem teedã fãa tɩ yãmb mam ba yẽleng rãmb fãa bii n be ka a zĩig yã yẽlenga bãmb meng tõe n taa zĩig ninge yã kʋremdã bũn-yood n ka mi ye la n seg ne wilgr la gesgã sũur noomame tɩ dat tɩ b modg n kell n gãd woto tɩ kʋremdã ra meneme. Ad sã ne kõmbã ad yaa sũ-noog neba bala b paam n gilgame n ges kʋdemda yɛl wʋsgo. Moi, Musée national. Wẽnda yẽneng foto rãmba la tõnd le kelga yẽneng histoire dãmba la me kʋdem yɛla m sũurã noomame. Ad sã ne école jardin d'enfants El Gibor ad wilgame ba tɩ ad bãmba pa na n tek wotone tɩ ad kʋdem zĩis buud to-toɛ sẽn be Burkina Faso ad bãmba na maana modgre n tall kõmbã tɩ b gilg n kaaga n gese bala kʋdemdã n met ninsaala. Kɩbɛ na n kell n kẽnga taoor yeela sũ-sã n koɛɛga la sẽn na n taas yãmba tɩ na n wilgame tɩ gong naba tãnga kẽ maasmẽ b yʋʋm 42 wotone dẽnda nin-kãngã soaba yaa moona minisri yaa yʋʋm 41 b sẽn zĩndi b geer wã woto n yaoole n tɛgd koom wakat kãngã wã d sã n na n gese nin-kãngã soab sẽn zemse yʋʋm piiga la zak wotone d mikame tɩ gong naba tãnga b ra kell n me a sɩɩ pʋgẽ woto pa leme n likd b meng yɩnga sẽn tõode ne wala b yĩnsã sẽn da bog-bog rẽnd wakat kãnga b kẽ maasmẽ woto Savane Media tao dãmba yʋʋr yĩnga d pʋʋsdame kiida buudu la d kot n tɩ wẽna reegba b zag sõngẽ wã d na n tall lame n kẽng n tɩ baase ne wĩnsr koees wotone tɩ yaa Burkina Faso kaane sã ne balla n boond tɩ championnat wotone a noor 14 soabã a tã wã me d sã n na n gese mikame tɩ équipe ning sẽn wa taoore yaa RCK n na n be taoore tɩ n kella pʋgda tɩ b tara sẽn ta wala point 41 bãmb loogr poore yaa EFO n wa yiib n soaba point 43 la bãmb tara tãab soab zĩigẽ yaa AS Douane tɩ naas n soab zĩigẽ yaa ASFA yẽnenga bãmb yiiba wotone tara point 44. SC ned kam fãa. Wakat kãng tɩ Majestic SC bãmb yẽ wa nuusob zĩigẽ ne point 43. Y sã n na n gese sẽn wa n be poorẽ, d mikdame tɩ yaa walla Vitesse FC, Kiko FC le paase ASFB, bãmb ned kam fãa tara point 63. Tɩ 15 soab zĩigẽ y yãtame, yaa AS Koupéla, bãmb tara point 64. Salitase wa n yaa point 40 la bãmb tar wotone tɩ tẽegd n bala. Tɩ sã n na n gese, mikame tɩ efo yẽ tõoga asfa yẽnenga rasem p rasem vʋʋsg sẽn loogã n wẽ bia yembre ne zaalem. D pʋʋsa yãmba Savane TV gɛdbã fãa gil kɛpɩ barkat kɩ bɩ na n sog zĩ-kãngã rũndã zaabrã. D na n kõ tab sɛka beoog la rɩk kɩba n taasẽ.